Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Асабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес зҵоу атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. 127 шықәса зхыҵуа, ҩ-томкны иҟоу иуникалтәу «Кавказ аҭҵаара» ҳәа захьӡу ашәҟәы Аԥсны амилаҭ библиотека ҳамҭас иаҭоуп. Агыгшәыгқәа ауаҩы иԥсҭазааразы иабанӡашәарҭахеи? Изыхҟьои дара аамҭа-аамҭала рааигәахара? Азҵаара аҭак аҟаҵара ҳҽазаҳшәеит. Изеиԥшрахозеи аҳауа аҭагылазаашьа жәабранмзазы? Аԥсны Амшын Еиқәа аԥшаҳәа иахьаҵанакуа илеиуоума асы? Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны амилаҭ библиотека ҳамҭас иаиуит аламала иуԥыхьамшәо аҭыжьымҭа «Кавказ аҭҵаарақәа», англыз ҵарауаҩ, Британиатәи алингвист, кавказҭҵааҩы Џьорџь Хьиуитт имҭан. Аҭҵаамҭа аҩбатәи атом аҟны «Аԥсны азаҵәра» захьӡу ахы агәылоуп. Амҳаџьырра ашьҭахь иҭацәыз ҳадгьылқәеи ҳажәлари рыӡбахә иҳәоит аусумҭа авторс иамоу Дуглас Фрешфилд. Шәахәаԥш сколлега Сариа Кәарцхиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Ҩ-томкны иҟоу ари аусумҭа авторс дамоуп акралтә географиатә еилазаара ахадас иҟаз Дуглас Фрешфилд. Иара ианиааз Аладатәи Кавказ аҭоурых ҭиҵаауан. Аҵарауаа рыбжьара зегь раԥхьаӡа Эльбрус ихалаз, иара убас альпинизм Альп ашьхақәа рҿеиԥш егьырахьгьы ишауа шьақәзырӷәӷәаз иара иоуп. Иара ашәҟәы иахьӡуп «Кавказтәи аекспедициа» ҳәа. Инапы ианырҵеит, ну, Королевское географическое общество Англии. Ахьӡала акәын иара Кавказ, ашьха Кавказ шҭиҵаауаз. Аиаша шәасҳәап, даара ҵарауаҩ дуун. Иара, аиаша шәасҳәап, агәабзиарагьы дуӡӡазар акәхарын, Эльбрусгьы дхалеит. Аҩбатәи аиҳаракыра Кавказ, Эльбрус ашьҭахь Ушба ҳәа иҟоуп, Местиа, ара Аԥсны аҳәааи Қырҭтәылеи азааигәара, уигьы дхалеит. Иара убас иџьоушьаша, иара инапала иҟаҵоу акарта, иҟоуп, урысшәала уҳәозар, нивальная зона вечной мерзлоты, вечной льдинақәа. Убырҭгьы ҳараплан имамызт, хыхьынтә ашьха дзахәаԥшуамызт, аха иара иҟаҵоу приложение, акарта даара иџьашьахәуп. Дуглас Фрешфилд иҭҵаамҭақәа аҩбатәи атом аҟны «Аԥсны азаҵәра» захьӡу ахы агәылоуп. Амҳаџьырра ашьҭахь иҭацәыз ҳадгьылқәеи ҳажәлари рыӡбахә иҳәоит. Хьиуитт иара иҭыжьымҭа шыҟаз еиликааит аҭоурыхҭҵааҩ Уилиам Аллен иҩымҭақәа рҟынтә, иԥшааны иааихәеит. Даргәаҭеиуа далагеит Џьорџь Хьиуитт, 80-тәи ашықәсқәа рааны, иара усгьы дшыжәдыруа лингвистын, Кавказ бызшәақәа рҭҵаара, Қырҭтәыла иҟоу абызшәақәагьы ҭиҵаан, Местиа дақәшәеит. Убра ирымоуп дара амузеи, исторический музей, краеведческий музей. Убра аус луан Манана Чартолиани ҳәа, дазыгәдууны, ицәырганы Хьиуитт илырбеит абри аҭыжьымҭа. Но убри нахыс гәҭынчымра изцәырҵит, иара иҭаххеит ихаҭа имазарц абри аҭыжьымҭа. Далагеит аԥшаара. 30, 40 шықәса раҟара цеит, аха иара ибиуџьет иалшо ала аҭагылазаашьа имамызт, акыр шықәса изаахәомызт, аха нас иҟалеит хҭыс бзиак, иааихәеит иара. Иџьоушьаша, иара ашәҟәы ҭыжьуп 1896 шықәса рзыҳәан. Бӷьыцк агым. Ҳара Џьорџь Хьиуитт скайпла ҳиацәажәеит. Аҵарауаҩ иҳәеит иара изаҵак ду шамоу, абас еиԥш иҟоу ашәҟәы ԥшааны Аԥсныҟа аашьҭра ахьилшаз. Џьорџь иҭабуп ҳәа реиҳәоит Русҭам Аншбеи иԥшәмаԥҳәыс Миланеи, ҩ-томкны иҟоу аҭыжьымҭа Англиантәи аагара ахьрылшаз азы. Мшыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу сҩызцәа. Сара Местиа аҩынтәраан санаҭааз аамҭазы, усҟан амузеи адиректор арҭ ашәҟәқәа сыблала рбареи снапаҿы раанкылареи азин сылҭарц слыҳәеит. Сара усҟан гәаныла, мышкызны абри еицырдыруа ашәҟәы ахкьыԥхьқәа раахәара, хымԥада, исылсыршароуп ҳәа исыӡбеит. Шықәсқәак рыҩныҵҟа сара зыхәԥса саиааиртә иҟоу ари аҭыжьымҭа лыԥшааха екземпиар ахьырҭиуа сашьклаԥшуа. Еиҳарак альпинизм атемала аус зуа онлайн адәқьан аҿы иаасхәеит. Исҭахыз ашәҟәқәа раахәара ахьсылшаз сгәырӷьара ҳәа амамызт. Сыԥшәмаԥҳәыс Заира Хьыбеи сареи даҽа екземплиарк аахәаны, Аԥсны амилаҭ библиотека ҳамҭас иаҳҭарыз иҳаӡбеит. Сара Местиа избаз, схазыҳәан иаасхәаз, Аԥсназы иааҳхәази, сара излаздыруа ала, абарҭ заҵәык роуп иахьа раԥхьатәи аҭыжьымҭаҟынтәи иаанханы иҟоу. Аԥсны амилаҭ библиотека адиректор Борис Ҷолариа иажәақәа рыла, арҭ ашәҟәқәа маҷк аамҭа иафазаргьы, рхаҭабзиара ҳаракуп. Ахархәаразы изҭаху рнапаҿы ирыҭахоит, уи азы аԥҟара ҷыдақәа инарықәыршәаны. Абри хаҭала сара асеминар мҩаԥызгоит абиблиотекарцәа зегьы, Аԥсны иҟоу афондқәа змоу зегьы еизганы исырбоит ҿырԥшыгас ашәҟәы шеиқәырхо. Иара ашәҟәы чмазаҩуп. Ақьаад окисление амоуп, ахәаҷамаҷа гәылоуп, икылыҵәҵәаны иҟоуп. Аха иара чмазаҩны арахь иаҳзааимышьҭӡеит. Уа аус адулан, обработка ҟаҵаны, ирыцқьаны, убыс ауп ишаҳзааишьҭыз. Ҳара уажәы аҭагылазаашьа бзиа иҳамоуп. Аппарат ааҳхәеит, ахәаҷамаҷа зшьуа, асаба-маба ақәызго аппарат бзиа, аҳәынҭқарра ахәыршәеит, наӡаӡ ашәҟәы еиқәхоит, иџьоушьаша Англиа иакәыршан аӡы, ӡыла ихыркәшоуп. Асырость ыҟамкәа иҟоуп, аха иара ақьаад арис иалхуп, рисовая бумага. Иара убас иџьоушьаша афотографиақәа, аиллиустрациақәа иану даараӡа ирацәоуп. Хәба-ԥшьба страница унахыслак, еиҭа аиллиустрациа цәырҵуеит. Рызегь убри за качество апергамент агәылаҵаны, убыс еиқәырхоуп ашәҟәы, но иџьашьахәуп, иџьоушьаша абас иҟоуп. Ҳара ушьҭа ари ҳахӡыӡаауа, иҷыдоу ахылаԥшра аманы, зегьыҵәҟьа иҳазрымҭозаргьы, выставкақәа еиҿаҳкаауа, аҭоурых иара ашәҟәы иану иҵегь инаҵауланы ианеиҭаагалак англыз бызшәала, аԥсышәала ажәлар идҳарбап. Аԥсны амилаҭ библиотека адиректор Борис Ҷолариа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит аҵарауаҩ алингвист Џьорџь Хьиуит иҟаиҵаз хәы змаӡам аҳамҭазы. Сариа Кәарцхьиԥҳа, Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы рхыԥхьаӡара акыр ирацәахеит абна илоу агыгшәыг. Иҟоуп урҭ рахьтә анхацәа аԥхасҭа маҷымкәа ирызҭо. Аԥсаса, ашьамаҟа уҳәа ирацәоуп ақыҭақәа рҿы ааха зырҭахьоу арахә. Избан агыгшәыг абна илҵны ауаа рахь изааскьо? Иҟаҵатәузеи урҭ рҟынтә аҽацәыхьчаразы? Абарҭ егьырҭ азҵаарақәа рҭак анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Агыгшәыгқәа ауаҩы иԥсҭазааразы иабанӡашәарҭахеи? Насгьы урҭ рааигәахара зыхҟьои? Арҭ азҵаарақәа рҭак аҟаҵара ус имариаӡам. Араҟа зегьы еидҳәалоуп. Аԥсабараҿы џьара акы аҽеиҭанакыр, акы ианымԥшыр ауӡом. Иахьазы ирацәахеит ахҭысқәа, ақәыџьмақәа, абгалажқәа уҳәа анхацәа рырахә-рышәахә аԥхасҭа анырзыруа. Убас аҵыхәтәантәи амчыбжь иалагӡаны Очамчыра араион Оҭаԥ ақыҭан анхаҩцәа рыԥсаса ааха ӷәӷәа рзыруит агыгшәыгқәа. Уажәы мчыбжьык иалагӡаны абра аӡәыҟьа фба-бжьба хырфахьеит. Сеиздыруа уи, зегь ҳмаҳауазар акәхап. Абрагь Аблиан ҷкәын дауп, арахә бзианы изануп, Рауль Адлеиба, Маршьан, Арзуман иҷкәын Махран, аԥсҭеи ахьизҭаз убра аԥсҭеи халан ирфеит ҩбацәқәа. Асҭик итәы рфеит ацә, абжьааигәа акамбашь рфеит, ауаса рфеит, Демиан Адлеиба итәқәа рфеит. Нас ҳрышьҭан ҳаргьы аилақәа ҵаҳгоит, егьиуеит, ҳахьынӡалҵуа аҷкәынцәа ҳанааиԥшуагь, аха рышьҭоу рхартә, егьиртә амшқәа ҟамлеит, сынтәа асы наҟ иаҳа рашәарыцара иаҳа имариоуп, рышьҭала иҳаԥшаалон, аха сынтәатәи амш ус иҟоуп аҳауа. Ҳрыхәаӡом, даара ицәгьоуп, ауаа ҳмаҷҩуп, дара рацәахеит, иҿиеит, быжьба-ааба абра ҵыԥх аҷкәынцәа ачеиҭраҿ ааба ласбақәа ркит, иара аран ршьит, ааба, зны шықәсык ааба быжьба ааӡоуп. Быжьба-ааба анаҵагыла, уи иааины ауасаҭра иҭаланы ауасақәа рфо абри аҟынӡа инеины иҟоуп. Наџьнатә аахыс ауаҩи агыгшәыги реизыҟазаашьа мариамызт. Анхаҩы лассы-лассы аԥхасҭа ирҭон урҭ, ҩнатә-ԥсатә инаркны аԥсасеи ашьамаҟеи рҟынӡа. Ԥаса агыгшәыг уахынла акәын шәарыцара иандәықәлоз, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы имшәакәа аҽны шьыбжьон арахә-ашәахә ирықәлоит. Иҟалахьеит ахҭысқәа ауаҩы иԥсҭазаарагьы ашәарҭара ианҭадыргылоз. Убас Очамчыра араион ақыҭақәа рҿы ақәыџьма ауаа ирзыҭрысны ахәра ӷәӷәақәа рыннаҵеит. Урҭ рыԥсы еиқәхеит, аха иҟалахьеит арыцҳарақәа. Анхацәа рынхамҩатә усқәа ианырҿ иахьырҿу аамҭазы ақәыџьма аакылсны рыԥсҭазаара ашәарҭа иҭанаргылахьеит. Хаҵак абнаҿы ахақәа шылихуаз ицҳахьеит. Уи инаидҵын, шҭак иҭанагалан, аԥшәма ԥҳәыс ӷәӷәала илыцҳаит, ԥсыҭбара ҟамлеит. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, абжьаратәла қәыџьма кәахык-ҽнаки 2 кьылак акәац афалароуп. Еилкаауп абнаршәыраҿы уи азхара амаиуар шыҟало, аха агыгшәыг ауаҩы инхарҭақәа рзааигәахара ҵаҵӷәык амоуп. Еиҳаракгьы иахьазы уи зыхҟьо ақыҭақәа ахьҭацәхаз ауп. Еиужьу адгьыл ҵакырақәа агыгшәыг иртәыртәит ҳәа уҳәар алшоит. Шықәсқәак раԥхьа иахьа еиԥш аҭагылазаашьа бааԥс аныҟаз иаԥҵан аҳәынҭқарратә программа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны абга-абгала аџь зшьыз аԥара рзыршәон. Анхацәа ирҳәоит уи аус бзиан ҳәа, аԥара арҳара азы акәымкәа, агыгшәыгқәа рыкразы ашьацҳәақәа аархәон ҳәа. Ҟәрышь азы уи дшәарыцаҩ ахаан иҟамлац, аха иара интереск аман, абра иаҳшьқәеит, убас ан ԥшьба-хәба абга қәыџьма дуқәа ҳшьит. Ҳаидбаны аҷкәынцәа ҳцан, убра ҳлеин ацәақәа раҳҭан, ишаҳшьыз ақыҭа ахада Владик диреиҳәан, аҟәрышьқәа ҳарҭан, Агәыӡера ҳнеин ашьацҳәақәа аахәан иааҳгеит аиашаз. Убарҭ ашьацҳәақәа идыргылаз хәба-фба лаҳкит. Абыжь последний акы ашьацҳәа шамазгьы ицеит, иакын, ашьацҳәагьы ҳзымԥшааит, иаргьы иаман ицо. Абра иара акьыблан ҷкәын иргылан иман. Абыс џьара интереск, ани анкьаԥш ацәа рыдыркыло, егьиуа аамҭала, нас сезонла шәарыцарак аҟан, ацәагьы бзиамзи, анкьа ацәа рыдыркылон, обработкак ҟарҵон, уаҩы аҟаӡам. Егьи нас уи апатрон ҳҭахуп, излаҳшьуа ҳамам ҳәа, нас иахьырҳәақәоз зны-зынла уи абга зларшьҵәҟьа апатрон рымамкәа иаҟаӡам, уи иаҭахымзар ҟалап аҳәара, аха иаҭаху интереск. Абри аҟәрышь хәыҷқәак шыршәоз еиԥш, нас дара ашәарыцацәа ааиқәшәаргьы, џьара акыр шьыр инаган иаларҵар, иаҳа еибанарбон, иаҳа атәы, Ҭхьынна абра ҳаибадыруан, Ҷлоу, Арасаӡыхь, убри анаҟарҵаз убысҟан. Иаҳа ашәарыцара, нас, хәыҷык агәыблра ркны абри ани аԥара азы акәым, ус ҳаибабара, нас иара пату ақәҵан, егьи напысшәа иааҟарҵан, шықәсқәак иаҟан. Слеин сизҵааит аҷкәын, убра Амыџьба ҷкәын иара Ахра. Ақәыџьмақәаҵәҟьа абри асезон иаҟанаҵ ҩышықәса, хышықәса шаҟа ршьи сҳәан, 48 қәыџьма иҳәеит Очамчыра араион. Даара акра абга лаџқәа уи ииҳәаз сгәалашәом, ирацәаӡоуп. Ианакәзаалак аԥсуаа ашәарыцара пату рзақәын, уи аԥҟарақәа еиламгакәа аԥсабареи абнатә ԥстәқәеи рахь ишахәҭаз рхы мҩаԥыргон. Ауаҩы ирахә-ишәахә аԥхасҭа рнаҭаргьы, агыгшәыгқәа зегьы рнырҵәара рҽазыркӡомызт. Гәдоуҭа араион Ҟәланырхәа ақыҭагьы анхацәа агыгшәыгқәа аԥхасҭа рзыруит, аха араҟа аҭагылазаашьа еиҳа еиӷьуп ҳәа уҳәар алшоит Очамчыра араион аасҭа, иагьзыбзоуроугьы ашәарыцаҩцәа роуп. Иахьа Ҟәланырхәа ақыҭаҿы нас иҟоуп убас ииашаны инлыбаауа агыгшәыг. Ара аҵыԥх даара ԥхасҭақәа рацәаны ироуит, ақәыџьмақәа, абга дуқәа, иара убас еиԥш, аха рҽеидкыланы аҷкәынцәа ҵыԥх убас ақәыџьмақәа ҩба-хԥа қәыџьма ршьит, абгалаџқәа иара убас еиԥш. Убри иабзоураны агыгшәыггьы хәыҷык иаҳа имаҷхо иалагеит ҳқыҭаҿы. Абри издыруа рацәоуп, ҵыԥх ҽнакала ҩ-қәыџьмак, алаби алаԥси ҳәа уҳәар ҟалоит. Абри ҳахгылоу ааигәа-сигәоуп ихаҳшь. Аԥхасҭа рацәаӡаны иҟарҵахьеит. Иахьагьы убри ҳарҭ еицҭыҵқәа аҷкәынцәа маҷӡам ара Ҟәланырхәа. Абарҭ зегь ҽнак ҳаицыҵӡом. Бригада-бригадала аҷкәынцәа ихҭыҵуа рацәоуп. Убри аҟнытә иахьа акыр ишәарҭаданы иҟаҳҵеит арахә рзыҳәаны, ауаҩԥсы изыҳәаны. Аекологцәа ашәарыцаҩцәа ргәырҽанырҵоит аԥхасҭа ҟазҵаз агыгшәыг хыԥхьаӡара рацәала инҳарҵоит ҳәа абна илаланы рзышәарыцара иашам ҳәа. Ишдыру еиԥш, агыгшәыгқәа аԥсабараҟны дара рхатә функциа нарыгӡоит. Убри аҟнытә ауаҩы даргьы ишахәҭоу еиԥш дрызныҟәароуп. Ақыҭа акәша-мыкәша агыгшәыг мааирц азы иршәатәуп ҳәа азгәеиҭоит Роман Дбар. Аԥсабараҿы иара ахатәы закәанқәа амоуп, уахәаԥшуазар, агыгшәыгқәа аекологиатә асистема хыхьтәи етаж аҿы иқәгылоуп. Урҭ рыхыԥхьаӡара нырацәаха, уи иаанагоит абри аҵҟатәи етажқәа рҿы дара ирфо аԥсабараҿы рыхыԥхьаӡара рацәахеит ауп иаанаго. Дара ирыҵагылоу рыхыԥхьаӡара нырацәахалагьы, уи аамышьҭахь даргьы рыхыԥхьаӡара рацәахоит. Дара рыхыԥхьаӡара нырацәахалак, нас итроуны хабалагьы иалалоит, иаҳараӡак нас ауаҩы ирахә, анхаҩы ирахә, уи иаҳа ирзыманшәалоуп, иаҳа имариоуп, избан акәзар, аԥсабараҿы, иаҳҳәап, абныџьма акәзаат, иашьҭаланы акра уи даара иҩадеиуа усуп, избан акәзар, агьигьы бнытәуп, агьигьы бнатәуп азыҳәан ркра даара иҩдеиуп. Ауаҩы иаарыхо арахә атәы мариоуп азыҳәан, ирахә аҿы, ақыҭаҿы иааиуеит, уа ауп иаҳараӡак дара рзыҳәан иманшәало афатә ахьыҟоу азыҳәан ауаҩы иҿы иаауеит. Уи азыҳәан иаҳараӡак абри дара ауаҩы ихы изааигәоу иршәазар, дара уаҳа ақыҭаҿы иааиӡом. Избанзар, даргьы рҟазшьа рымоуп, рзоопсихологиа ыҟоуп азыҳәан, ишәо ианалагалак иуршәар, ақыҭа иалаӡом, ауаҩы аԥырхага ирҭаӡом. Роман Дбар иаҳзеиҭеиҳәеит ақәыџьма даара иҟәышу агыгшәыгқәа ишреиуоу. Аамҭак азы Аӡҩыбжьа ақыҭаҿы ақәыџьмақәа рацәан, аха иџьоушьаша арахә ирылакьысӡомызт. Анхацәа абнаҿы ирбо иалагеит ақәыџьмақәа ирфаз аҽқәа рыбаҩқәа. Роман Дбар иажәақәа рыла, ақәыџьмақәа еилыркааит арахә анырфалак ашьҭахь уи аҩныҟа ианымхынҳә, ашәарыцацәа шрышьҭало. Убри аҟнытә дара аҽқәа хҭакны ирыман, уеизгьы аҽқәа есыуаха иԥхьаркӡомызт. Ари ахҭыс иуеилнаркаауеит агыгшәыг ринтеллект акырӡа ишыҳараку. Агыгшәыг знык ҩынтә ахысыбжь ахьаҳаз инеиӡом, убри аҟнытә аршәара рнаалоит, иреилыркаатәуп абна мацара аҟны шакәу дара ахьыԥшәымацәоу. Аԥсны ашәарыцаҩцәеи аԥсыӡкцәеи реидгыла ахантәаҩы Ҳаџьараҭ Кәыҵниа иаҳзеиҭеиҳәеит сынтәагьы аҳәынҭқарра ахада иахь арзаҳал шырышьҭыз, ашәарыцараҿы анхацәа адгылара рырҭарц. 2019 шықәса рзын ҳаилацәажәан иҟаҳҵеит аҳәара, Аԥсны Ахада иҟны ҳнеин иҟаз апроблема иаҳҳәеит. Убри ирезерв аҟынтәи иоужьын аԥара 650 нызқь мааҭ. Шықәсык аҩныҵҟа абгақәа рзын, абга хык зшьыз 3000 мааҭ иоуан, 500 иоуан, 500 мааҭ абгалаџ зшьыз. Уи даара изшьуаз рацәаҩхеит, иааргон, аветеринартә служба, Аԥсны аҳәынҭқарратә ветеринартә служба иазоужьын аԥара, урҭгьы даара аус ибзиан ируит, инаргоз ироуан аԥара. Уажәыгь аҳәара ҟаҳҵеит, арзаҳал ҳҩит, амала ҳрыҳәеит аиҳабыра апремиа иацырҵарц, абга азыҳәан 5000 мааҭ ҟарҵарц, абгалаџ азыҳәан 2000 мааҭ. Избанзар, аџьаԥҳаны ахә цәгьахеит, 500 мааҭ ҳәа абгалаџ ушьыр акы угәбзахәаӡом, узлахысуа аџьаԥҳаны уҭаххоит, уи акгьы аанагаӡом. Ишәарыцо ыҟоуп, аха уи даара иаԥсышоуп, избанзар, убри зегьы еиқәуршәарц азыҳәан уцароуп, ауаа еизугароуп, излахысуа руҭароуп, ҳаргьы ҳхеилак уиаҟарагь арагь изымшәо рацәаҩуп, ҳалшарақәа маҷуп, убри аҟнытә аҳәынҭқар ҳиҳәеит, иаҳбап, арзаҳал уа ишьҭоуп, иҟарҵоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, ҳрыҳәоит апремиа ҟарҵартә азыҳәан. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа иазгәеиҭеит анхацәа иҟарҵаз аҳәара атәыла анапхгара хара имгакәа ишахаҵгыло. Иаҳараӡак ақыҭақәа ҳдыруеит аԥырхага ахьроуз, уи Арасаӡыхь, Ԥақәашь, Ҷлоу, Тап, абри хәыҷык, нас абри ақыҭақәа иҭацәыз, абнахь иахылиааз убра абгақәа рҭыԥқәа нас иаҳа иалырхуеит, нас дара еицныҟәоит, убас убырҭ иаҳа еиқәшәарҭақәагьы ықәу, нас ауаҩы инхара иацәымшәаӡакәа иааин ирахә аԥырхага ахьарҭоу убри аԥынгылашьас иоуа амеханизм аветеринартә маҵзурақәеи нас аекологцәеи иҳадыргалоит. Урҭ дара иаҳа мадамкәа ус ауаа азыҟаҵан, абџьар рыҭан абна иаҳзылаӡом, убри аҟынтәи дара иҳадыргало иахьа нас уажәраанӡагь ҳаицәажәон, абра шәа шәааиаанӡа ишыҟаҳҵаша, нас абри иаҭаху аԥара уи азыҳәан нас аҳәынҭқар ахада иаурышьҭуеит асмета ҟаҵаны. Анаҩсан нас абра аҭыԥ аҟны ауаа рыцхыраарала, анхацәа рыцхыраарала, ашәарыцацәа рыцхыраарала, нас ауаҩы иԥырхагамхартә еиԥш, инкылазартә еиԥш, уи зынӡаск ҳара иаҳзаҟәыхӡом, аха ауаагь хәыҷык рыхә, нас абна иламхартә еиԥш, џьара ԥырхага рмоуртә еиԥш иҟарҵарц азыҳәан убри аҭагылазаашьа мҩаԥаҳгарц ҳгәы иҭоуп. Нас распоряжение ҟалахьеит, араион ҳара аимадара ҳаухьеит, аԥара анихьеит, дара уа ирыӡбоит уажәы, нас иахьа уаҵәы иаҿуп аҟаза, иахьагьы агәыԥқәагьы қәрацәа иаҿуп ашәарыцацәа, нас иҟалозар акәхап, нас ихәҭоу. Еиҳаракгьы абгақәеи ақәыџьмақәеи аԥхасҭа рзыруеит Очамчыра араион ақыҭақәа. Шықәсык аҩныҵҟа араион аҟны агыгшәыгқәа 500-ҟа инареиҳаны арахә ааха рырҭоит. Асовет Еидгыла ахаан араион ақыҭақәа зегьы ҭырҭәааны ауаа анынхоз ас еиԥш иҟаз ахҭысқәа рхыԥхьаӡара маҷын. Усҟан ашәарыцаҩцәагьы еиҳа ирацәан. Уажәазы аҳәынҭқарра адгылара зырҭо аус абна илоу агыгшәыг зегьы рнырҵәара акәӡам. Уи иазкуп дара рхыԥхьаӡара иахәҭоу аҟынӡа ашьақәыргылара, рыршәара, арахә ашәахә аԥхасҭа рзырымурц азы. Алик Аҭраԥшьԥҳа, Енвер Арџьениа, Алиас Корсаиа, Алықьса Гәхаа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аӡынра шӡынроу ицароуп, рҳәоит аԥсуаа, аха ҳтәылаҿы ари ашықәс аамҭа лассы-лассы аԥхара шацу имҩасуеит. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа амчыбжь азы маҷк ихьҭахоит. Жәабранмза иааизакны Аԥсны Амшын Еиқәа аԥшаҳәа иахьаҵанакуа аҳауа аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахом, аҽаԥсахоит. Уи атәы ҳзеиҭалҳәоит Аԥсны аекологиеи аԥсабарахьчареи рхеилак аҟны иҟоу агидрометеорологиа аналитикатә ҟәша аиҳабы Диана Занҭариаԥҳа. Ҭыԥқәак рыҟны ақәабаа-сабаа асы леилоит. Ашьхареи ашьхарԥқәеи иахьрыҵаркуа асы леиуеит. Мышқәак аалхны ақыҭа ҳаракқәа рҿы асы леиуеит, ишьҭагыларгьы алшоит. Амшын Еиқәа аԥшаҳәа иахьаҵанакуа, жәабран мзазы мышқәак рзын асы леира алшоит, ишьҭагыларгьы ҟалоит. Аҳауа ԥхара уахынла иҟазаауеит 0 инаркны аҵаа 5 градуск рҟынӡа, ҽынла 6-11 градус рҟынӡа. Мызкы аҩнуҵаҟа мышқәак аалхны ҽынлатәи бжьаратәла аҳауа ԥхара ыҟазаауеит 6 градуск рҟынӡа. Аҳауа қәыӷәӷәара лассы-лассы аҽаԥсахлоит, уи иабзоураны аԥша ццакыра бжьаратәла 3-8 метр секунда, ибжьаршәны 13-17 метр ҟалар алшоит. Аҳауа цәаакыра 70-90 процент ыҟазаауеит. Амшын ацәқәырԥа ҳаракыра 1-3 балл, мышқәак рыбжьара 5 баллк рҟынӡа иҟалоит. Амшын ӡаҟәандара 8-10 градус рҟынӡа иҟазаауеит. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Алика Ҭраԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит.